come here, say, got a lover here, yeah, go, you don't wait, tell me, Stefan, not like high school. Heim inn í lófanum og ætla ekki að sleppa Og það að vera með þér gerir lífið ennþá betra Og fyrir þér hef ég ekkert að fela Á flegi ferði gegnum lífið og ætla ekki að detta Ég neita vera á sama staðnum og festast Baby, ég vil ferðast Hvað er hann í skúlið? Það byrjaði sem ég og Ingi að taka upp svona stuttmyndir og tónlistmyndbönd og hérna síðan erum við í dag að búa til tónlistmyndbönd, stuttmyndir, tónlist og já, margt vera. Er æskuld fyrir alla? Það er, hérna, ég og Ingi gerum tónlist og tónlistmyndbönd fyrir okkur sjálfa og líka verkefni sem að, hérna, Við fáum borga fyrir og fólk kemur til okkar með ákveðin verkefni og segja okkur hugmyndina og við gerum þá myndband eftir því. Hvað tekur langan tíma að gera eitt myndband? Ertu að tala þá bara frá hugmyndavinnu til að koma á neti? Já. Það getur tekið hátt í mánuð. Eins og nýjasta myndin, Waffi MR, það tók akkurat mánuð að vinna hana. Frá því að hún byrjum að vinna hugmyndina. Frá að hún komin á netið, af því að það þurfti að skrifa handritið og skipilega hvað þurfti og plana allar dagsetningarnar og hérna taka upp og síðan klippa. Er æskuld eins konar tónlistar fyrirtæki? Já, það má segja það að því við erum bæði að gera tónlistmyndbönd og tónlist. Er æskuld með tónlistar fyrirtæki? Við erum á YouTube og við erum líka á SoundCloud og við erum líka að fara að opna icecodestudios.is Hvað fjallar lagið Jamþristur? Fjallir bara að skemmta sér og hafa gaman og bara... Já, jamma skilur við. Samt ekkert eitthvað með áhengi. Hvernig kom það til að þið gerðir lögin? Eins og djamþröstur, það kom þannig til að það voru strákar í verslunarskólanum sem hafði samband við okkur og sagði hérna þeim vantaði hérna myndband fyrir Waffi MR daginn og lag sem við ætlaði að gera það og við byggum bara til lagi og hjálpiðum með sami textan og fengum svo Friðrik Dóri Jón Jónsson til að syngja með okkur laginu. Hvað kostar að gera lag? Sko, það fer eftir hvort þú ert að minna myndband eða kaupa takt eða taka upp lag. Eitthvað að lokum? Bara, þú veist, ef manni finnst gaman að gera eitthvað, þá má bara gera það og reyna, þú veist, að gera eins mikið og maður getur til þess að gera það atvinna en maður getur gert það bara alltaf.